to the my vlognya Kucita Dewi. Jadi so hari ini titiang wénten ngaturang ayah ring Serangan. Jadi seperti apa keseruan kita? Buruan kalian buat yang belum subscribe, buruan kalian subscribe ke channelnya Vlog Kucita Dewi, tekan tombol lonceng, like, share, and comment, belepotan guys. Jadi hari ini saking semangatnya saya mau OTW ke Serangan. Jadi seperti apa penampilan nanti di sana? Jangan lupa kalian subscribe dulu dan tentunya tonton video ini sampai di akhir. Oke? Thank you. Cheers. Oke, kita mau prepare dulu ya guys. Jadi seperti apa nanti perjalanannya? Siap. Nih. Kentung. Oke, kita sudah di perjalanan. Jadi ikuti terus vlognya Kucita Dewi. Buat yang belum subscribe, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Nanti Kentung yang akan merekam saya. Nah, jadi akan ada sedikit tayangan. Jadi ada tayangan di mana pementasan daripada Bondres STI Bali, yang di mana niki perdana kita juga bersama Mang Olo. Jadi apa namanya, Rahundonya karena sudah munggah Bawati, jadi kita digantikan oleh Mang Olo. Jadi seperti apa nanti pementasannya? Jangan lupa kalian ikuti vlog ini sampai akhir. Stay tune, oke? Ya, ya, peteng dedet. Sudah di mobil. Pak, jam berapa acaranya, Pak? Ntar panitia ditanya ya. Kita jam berapa disuruh mulai? Jam 8. Oh iya, iya. Berarti kurang lebih kita perjalanannya ke sana 30 menit ya? Kurang lebih ya? Ntar lihat di jalan, ada macet apa enggak? Ada macet apa enggak? Mudah-mudahan enggak macet ya, guys. Sis. Sangat. Sangat. Ajar. Halo, Om Swastiastu. Hari ini STI pentas perdana di tahun 2022. Ya. Lokasi di Perdana. Ya. Ini nak perdana. Ini nak perdana orang. Yang ke ngalih Pak Tenar malu. Ya, kita sudah di sini ya, guys, ya. Om Nar. Bagaimana? Pertama kita mau Pertama. Itu nak nembak-nembak ya. Enggak, maksud yang format baru kita. Oh gitu ya. Bukan format baru. Bukan format baru. Suasana baru. Suasana baru. Ya. Di tahun baru. Tahun baru 22. 22. Ya, maju, maju, maju. Cie, yang sudah mau nesti ya. Kebetulan di tahun 2022 ini. Ya. Kita ada tawaran baru ke Lampung, cuman kita lihat situasi dan kondisinya. Oh gitu. Cie, siapa yang membiayai? Pasti Oma sendiri ya. Kan udah mau nesti. Cie, cie, mau nesti. Oma sendiri, maju, maju, maju. PC mana? Iya, memang satu bulan lah, ya. Satu bulan. Nih, krunya dia udah di sana. Oh, tuh ada Jentung, ada Enggak, ada Kentung. Oh. Mang Olo. Ngajeng nggih? Ya ampun, terakhir datang nyampe sini langsung ngajeng ya. Seduk asang ulu. Oh, seduk asang ulu ya, pas banget loh. Duh, ya. Kita menuju ke sana yuk. Mereka lagi ngambil-ngambil nasi, guys. Nih, Kak Gaul sudah mengambil nasi. Enak sekali loh. Menunya apa, Pak? Ikan bakar. Oh iya. Kakap merah lagi. Siap. Jukut bulung, jukut bulung. Hah? Jukut bulung. Oh, bulung ya. Bulung putih ya? Oh iya. Oke, oke. Pak Mang. Idih nasi di pisaga. Ya. Yén sing ngigel sing ada ngajeng nggih. Pasti kénten nggih. Kénten, Pak Mang. Nggih, minab. Nggih, Pak Antung ngajeng yang banyak ya. Nanti biar bisa rekamnya bagus ya. Ring Serangan. Napi menunya niki, Pak? Napi menunya? Ikan bakar. Ikan bakar. Boleh siki-siki? Boleh siki-siki? Tuh. Niki Désak rai tiang. Réko ada temennya, cewek. Ayo, ngajeng-ngajeng. Oke, sekarang kita akan masuk ke dalam pura. Om Swastiastu. Jadi, saksikan bagaimana penampilan kita nanti ya, guys, ya. Napi, Pak? Ngevlog nak dumun nak. Ah. Nggih. Nggih. Kedék nak malih jebos nggih. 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 Madak nyak lucu. Pak Mang. Semangat, Pak Mang. Saksikan Bukan STI. Pokoknya seru. Oke? Selamat malam, Pak. Selamat malam. Selamat malam. Patut niki dengan Mang Olo? Mang Olo, ya, tiang ingin sedikit bertanya niki, ya, karena niki kan Anda menggantikan namanya Rahondo. Ya. Patut seperti nika atau bagaimana niki? Coba diklarifikasi. Biar tidak salah niki bukan menggantikan, ngayin, ngayin. Ngayin itu bagaimana? Biar netizen ini uning gitu loh, gimana modelnya? Untuk netizen. Iya, untuk netizen, karena banyak ya sekali pertanyaan niki dari media-media niki, kenapa kok Mang Olo yang masuk itu nama Mang Olo gitu. Ya, itulah, itulah. Bagaimana kesiapannya? Ini perdana ya, perdana ya? Ya, dua kali ya. Oh, dua kali ya. Berarti ini yang kedua. Ya. Part two, part two gitu. Oh, part dua, part dua, part dua. Oh, kénten nggih. Ya, kalau jadi kesiapannya selalu siap kapan pun, di mana pun. Oh, ya. Kénten. Untuk lagu-lagunya gitu. Sudah hafal, sudah kepala. Oh, gitu ya. Karena sudah rekaman, sudah latihan kemarin. Oh, jadi ada latihannya. Sebelum itu seminggu dua kali ya? Ya. Oh, gitu. Nah, sehari tiga kali. Oh, gitu. Oh. Semeng cepok, tengai cepok, sanja cepok. Oh, kénten. Ya. Oh, berarti memang sudah hafal di luar kepala. Nggih, di luar kepala, nggih, nggih. Sahap. Iya, iya. Niki kan nanti akan keluar bareng Pekak Gaul ya. Nah, tiang mau tanya niki nggih, kita langsung aja ya. Ya, Kak Gaul, kita tanya niki nggih. Sudah cerah ya, sudah cerah. Sudah putih Bapak niki. Bagaimana niki kan akan bersanding dengan Mang Olo, bukan dengan Rahondo lagi gitu. Sebenarnya sih kalau kita berbicara sejarah, saya dulu kontes namanya Ngarnir. Oh gitu. Ya, harus menir Lu Ngasep sama dia. Sudah sering kolaborasi dengan Mang Olo. Oh. Calonarang dulu. Oh gitu. Berarti sebelumnya belum nama Mang Olo. Belum. Belum. Masih jero mangku. Oh, jadi udah biasa lah. Cuma sekarang mengingat ke nostalgia lagi. Oh iya. Makanya tidak asing lah. Oh gitu. Ya ya, semangat ya Kak Gaul. Nggih, rahayu. Nah, Agung Asep, hah? Bagaimana niki pertunjukannya? Nah, jadi begini, saya ikut saja dalam grup ini. Oh, kénten. Jadi menampilkan yang terbaik ya. Oke, siap, sukses. Boleh Banjar Luung né jak terus mata kalau nak timpal. Yén kak sing tahu ukuran. Oh, sing tahu ukuran. Tahu aja kak bang aja nih kak sing berpikir. Yang penting maan ngatur ayah. Ngatur ayah. Nak nyama di Serangan Satmaka masih nak kak nak dini kan. Oh, uling beli cara sabda kak busan. Oh. Ulung begenap dini. Dini. Pidan kak nak mula dini kan ni tukang kenang ni celepotok ni polo ni. Milah. Aduh. Adi bala do bin. Gila gua. Iya. Oh, Asep milu. Asep milu, milu. Kau Asep apa rame? Asep. Ayo, Sep. Ayo tari-tari. Nice, bungut sih. Ada sing nak mancing gurita, kadang gurita nengok. Oh, film ujung ada. Cocok baju cinyak cara gurita jenang situ. Apa gurita? Nih tekan gambele dakin celeng. Jadi sedek beda. Surak tumben. Mana lakon? Jeng, jeng, yo pas kene genjeng. Bebangkan. Wah. Tadi jelek-jelek aku tadi. Sing dadi, wak tumben ke Bali, cijak. Sing dadi. Sing dadi. Sugriwa. Sugriwa. Sugro. Hah? Sugro, nih sing ngalih tas sini, nih, nih, nih. Lagi coba. Nah, nah, itu gede. Tang berak ada nak kedek itu. Eh, ternyata nyebal. Cai kene kegopang cai cara rando kene. Iya, bicara kedek usan-usan. Oke, so. Empuk iya kedek. Ternyata iya meling. Paham tak? Paham tak? Pesu jani? Nyai, petan nyai cara Mbak Not. Kerupuk. Nah, kita boleh. Ayo, Cik. Hah? Nah, pangketo teh. Nak mula maciri, oh, iya, betul. Nana sama. Li! Iya. Su! Wah. Sing misi langsé, Pak. Lamun misi langsé, lan sing ocok bareng kéto kabelané. Awas, lamun awas. Tinggalin langsé lan gét, kéto lho. Awas, diskoték ni kacau belah dengan kacau belah, kacau belah. Hah? Sing cedek, siapa nih? Ayo, ayo. Ayo tarik. Sabar, sabar. Tenang, tinggal bapak tegang. Ya. Nih. Apa cang lah timpal oleh pidan nu kan cenik kéné. Latang papurining né anga ayo inanga ayo inanga ayo. Ijo nih, ijo nih. Aduh, tuyuh nih. Adi tuyuh kéné. Cai ada kerauhan, cai. Cai kéné usan. Wéh, ada né calonarang né mangulu né. Cuci, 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 yes, oh. Cang berpikir kéné, Not. Oke. Moné luung kéné wantilané. Oke. Hah? Cang begitu ngenceh ditu kamar mandiné. Dia cik gitu. Cang ke belakang kalau cang WC nak masak, puara kerja nak. Das ke panci cang ngenceh kalau nak kloset. Besok, besok, engkén. Banyak yang belum sterlingnya, udah pedehna. Anak sing ngidang anak, boné. Apa gitu? Eh, jorok aja nih, kok ngenceh-ngenceh malu mah. Ah. Tadi kok ngenceh malu, ben telung jam nih ngidang. Nah, cang orang ngenceh kamu. Ah. Maka ditutunyane sambrak nyanan. Adi gitu. Oh, gitu ya. Ada unduk nya tanya ninggalin lis, ada penang rambang. Luwung ditu kok toilet tuh mesti keramik pengenep. Ah. Coba cang ngenceh, sendok sing isi. Apa? Apa? Sendok sing isi. Apa sendok? Sendok. Sendok, sendok makan. Cek, cek, cek. Stupid boy. Nyén, nyén kemang cang nih. Nyén, nyén kemang. Nyén ngelah nih. Nyén, nyén. Nyai, dong pilih nanti gede-gede, Nyai. Do, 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 bang cang belau yang di bawah bangun kan, do. Cang mang bangun kurang sih. Bangun cang isi, bangun cang isi. Eh, cekan nih, eh. Li ngorang pisang ada jangan umang apa nak. Eh, boleh, boleh, bau, bau. Nyai tukang adu kan, Cai? Ngoh, cang nepuk lemah nenek, tekan nenek tumben, cang iga ben cang ado, ado kena makane. Kengken, kengken, eh, kengken. Bang kak nawang kak nah. Kengken. Eh, masih li bang nawang nah, nah, nah. Li totono sing nawang unduk to. Ya, kengken. Li katininggahan pisaga totono, muda panak ni mati ulian cang. Pisaga delod umah totono. Kengken. Kak to ba mati. Hah? Gelem sakit-sakitan. Hah? Manjus sedang panjus banjar, jadi cang teka kema medelokan, mara cang, wah, bangun kak to. Mara cang medelok kema, aduh, kak, bangun buang mati. Sampai jani nu idup meki nagih mati, sing mati. Oh, pantes. Né dauh umah to. Iya. Kan sakit basang to. Oh. Mengkrep. Oh. Pas nyemba beto, mencelep ya. Ati, ati batok ci gebuk terus kurang ci ya. Pang sepalang gebuk. Batok gebuk. Eh, dah cek itu nah. Jangan meremehkan seorang wanita itu banyak bicara. Yén sing ada nak luh, toto nak muani sing kal mauluk. Bu. Bu. Eh, liu lah, astaga. Liu lah, astaga. Eh, batok maksud kang yén sing ada nak muani, nak luh sing mauluk. Siapa sih? Batok, batok masih. Enggak. Cang sing ngidang idup tanpa Mén Jendri. Nek kak né dija cang igal, eh, li paling nawang li nah kehebatan seorang wanita. Yén li jani nah, coba pikir nah. Yén nak luh, nak luh tuh mampu melakukan apapun bisa dilakukan, tapi nak muani belum tentu bisa melakukan hal itu. Yén nak luh ngidang mengandung, nak muani ngidang mengandung. Ngidang. Tidak mungkin. Yé, nyanyi senang. Sebenarnya ini mengandung tuh nak muani. Ah, ada ya? Ya, karena dia kepala keluarga, belengket kewak apa? Benar. Makanya tidak aja ane lo. Pengidap lah gawe. Tuh. Ah, patut cara kurang cak cuma, karena ya sing ngidang mengandung. Tapi sing cang, cang. Percaya, cang percaya nak muani nak luh, nak luh lebih campah. Oke? Lebih elah. Elak kepkep. Udah ngecang sing isi. Kira mana ngecang kan isi? Iya. Perempuannya tuh beban tuh berat. Iya. Berat bebannya. Iya. Ulian batu mas isi. Ini lawan. Iya, nak, lebih hebat. Lebih hebat, ya nak muani kan majujuk kan ngencang. Oh. Ya nak lo majujuk kita nyokok kita nih. Kan muani kita nyokok nih. Cang sing, eh. Kita nggak bisa. Cang sing percaya. Nggak bisa. Cang sing percaya. Sing, main-main buktian ni nyokok cang ngosok. Eh. Nih, percaya. Kenapa lah muani ngencang tuh majujuk? Karena ayo apa waspada. Oke. Waspada, yén ada penyangkayu uluk kan langsung, oh. Berubah deh, yuk, berubah. Ya iyalah, guru gitu loh. Wih, wani muridnya Pak, ya, ini. Guru. Oh, tadi guru. Ya iyalah, lu kita nama cang Ni Ketut Pucita Dewi, S.Pd., M.Si. Oh. S.Pd. nawang ki, S.Pd. Apa S.Pd.? Servis sepeda. Habis. S.Pd., sarjana pendidikan gitu artinya nawang. M.Si. Apa M.Si.? Apa? Masih inguh. Tuh, benar, sedeng, sedeng. Sorry, Pucita Dewi, sarjana pendidikan, master science gitu artinya nawang apa? Kadang dokter kene-kene cang guru nawang, ada semua mah. Mara cang tamat, kata apa liu nak ngalih cang orang tadi guru. Selamat pagi, good morning, semangat. Bemani cumara mesa. Terima kasih, thank you, suksma. Happy, happy, bahagia, bahagia. Berarti di papan pidan nganten SS gitu, ada tuh. Ada. Suara simpen gitu. Ada, ada. Ini program LPD yo. Ingat. Simpen. Suara dengarkanlah aku. Gitu ya, mau simpen gending tuh. Apa kabarnya? Ya itu dia ben lagi nasinya. Suara, katanya begini, mesot suara. Oke. Ku simpan cintaku, ku simpan dirimu. Siap, siap. Jangan mulai guling ini, saya ada namanya. Harus sayang, nah. Harus saling sayang menyayangi. Weh, mulat sarira. Demen kak nepun, pang sing ngelah ulian tajen iluh ngidang ke salon. Pang bocang kene sing keto mulat sarira. Mulat sarira. Yen nak mau diri. Betul. Yen nak mau maca, teduh hati maca. Begitu? Yen bo introspeksi diri, sinah iraga tuh kan sayang dadi ngajak makejang. Ngajak makejang, patuh cara dini, mapupul dadi besik ulian apa? Ulian iraga tuh subakti ring Ida Betara sane mlinggih iriki. Benar. Ya, makane li dason sing dadi li menjelek-jelekkan anak lu, mesti cara cang, wah, cara marah tuh kan mulat sarira, artinya sadar dengan diri sendiri juga, nawang li, perbaiki diri sendiri dulu sebelum mengomentari orang lain. Terus raga saling sayang. Wah, kene yo. Kengken men, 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 men. Suba ane madan panumaya. Betul. Galah suba majalah. Benar. Yadnyane suba mamargi. Saja. Unian ada wali kota. Benar. Ada ilen-ilen. Ane ajani ada bebalian. Iraga nyidang lantas ngaturaken ayah. Saja. Ring Ida dane semeton sami. Ne unteng ne ane lugung sing kita. Benar. STI Bali sampun ngaturang ayah. Yen suba jani raga ngaturang ayah kan ya atine. Saja. Artinya pakedek-pakenyum raga masih bunga ati sing kita ya. Benar. Ne jani mapan suba pragat punya yadnya, raga masih ene suba man menghibur dini. Benar. Yen ning keto. Man, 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 man. Jani dua puputangan. Oke, rahayu sareng sami. Klungkung semeton kirang langkung nunas sinam. Kebesakih menekin Vespa. Terima kasih, sampai jumpa. Om Santi, Santi, Santi. foto. Kak Gaul kok nggak dipakai? Salah, salah, salah. Dadah, dadah dulu, nah, dadah, dadah. Ya, sukses selalu. Tenang aja, ya. Nanti putih kok. STI mantap selalu. Ya. Maju, maju gitu lah di kontenku. Umah Seni, ingat juga subscribe, like, komen Umah Seni. Maju, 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 maju. Asik banget sih. Nih, sudah finish ya, guys. Mau lo. Ah, sip. Ya, deh, aku ngasih udah dibuka gini deh. Capean ya. Oke deh guys, thank you for watching. Jangan lupa kalian subscribe, like, and share, and comment. So, tetap di vlognya Kucita Dewi. Bye bye.